Mi çend payîz pel rişnê bî tu, çend qetaron pel pirêdê bîn asmênîd bî tu. Welat palaxê zerrê mi ra heta xeyalon min o qedexon. Ço nêzon. Bî tu çend heskerdîş û hesrêt mi vêşnê şebat tênayêt, şebat huyayîş tu di. Ax, huyayîş tu çend germin ib bîn çimon id, pencira kuar id, hucra tarî d. Mi xwu vîra kerdê nomê xwu. Yo tek huyayîş tu amênê mi vîr, nîyan qîr û qeyalêt, nîyan qîr-qîr û merg û gilon id. Çend payîz vîyert bî tu, çend şoy, çend gom êst bînatê min û tu d, ço nêzon. Ço nêzon merg sînê girotê pira şefêq çimon tu d, qijon kueyon ser ra. Raşt ê, hê ça yî, yî kuyênê bînatê Firatî û Dîclê qefilênî. Dar kênon aryenon bînê weş, bênd îdamkeron qerfînê kirson puçon ser ra. Yî kuyênê yo teyîba qedexe ra eşaşon qîjênê der dor Ararat ra heta Kuê Sipî. Ez inkê yo tengonê mezil ra ho tu r nisen. Hor bî vila, vil bî ziwa, zerrê mi kul nîya kul a. Nivejen heskerdiş, tim kêm monen sê kindir xec. Yo vînce monen deston tu, hîşaron tênayon id. Tik şîya, sey yo gil dara wişk ma mêndî. Mîrçikî sîn pa halyen nivirazên. Tik şîya, kul nîya kul ser ra, darb nîya zer ser ra lêr, şefêq yo welat bienomîd, şefêq yo welat qedexîd. Ax, kom heyat ma deşt pê yo pejnare cengayêna ona? Mar niben. Yo vînce tim kilm, poncon yi ra qeher, quetik, rişyen, merg rişyen. Ax, tîj varonê mi, xeyala limitê piston mi. Cenga girota lojinê ên bacar, kueyon ra hîn nigêrên evîndar, dest desta. Vila peyena bînatê kerron iz hîn pulisî sê zerrê mi. Vila peyena bînatê hîşaron iz hîn pulisî bî tu sê zerrê mi.